Oke, salam sejahtera. Sekarang kita berada di dalam kita punya desktop, di mana kita akan belajar tentang photo gallery app style, alright? Kalau kita tengok di sini, ini adalah nota yang saya akan berikan selepas habis sesi live ini, dan kamu boleh dapat upload nota ini di dalam kita punya grup Facebook, oke? Alright, kita akan buat app kita berdasarkan nota yang disediakan. Inilah, oke. Pertama sekali adalah kita perlu ke Google Chrome. Dahulu buka Google Chrome Anda dan masuk ke kita punya gaming software, which is editor.construct.net, dan tekan enter. Kemudian kita klik bahagian Constructive Game Making Software. Oke, di sini dia akan muncul seperti ini. Kamu untuk pertama kali belajar ataupun menggunakan Constructive, kamu bolehlah register for free. Just tekan register untuk mendaftar secara percuma. Dan jika kamu mahu publish ataupun monetize, barulah kamu daftar untuk subscribe lah. Oke. Tentang overview tentang Constructive saya sudah explain in details di dalam kita punya group guides. Kamu rujuk di sana untuk mengetahui lebih lanjut tentang interface dia. Sekarang kita directly pergi belajar buat app jenis photo gallery. Alright, so jom. Oke, saya login menggunakan free account saya dahulu, so that kita sama-sama menggunakan free account. Oke, dia kita punya nama dan juga free edition lah di sini. Oke, pertama sekali adalah kita perlu tekan new. Dan di sini new project kita boleh rujuk di dalam kita punya nota. Di sini kita kena photo gallery seasonal template with 720 and 1280 punya. So kita akan, oke, ini semua sudah ada. Kamu just ikut di nota. Di sini saya akan buat satu photo gallery demo project. Oke, setup dan tekan create. Dan kemudian selepas kamu tekan create, dia akan menuju seperti ini, di mana ada project bar dan juga properties di sebelah. Alright, dia akan berbentuk seperti ini. Sekejap, saya pindahkan dahulu recording ini. Dan kamu boleh menggunakan kamu punya mouse dengan tekan control di keyboard dan mouse scroll up scroll down untuk bagi dia zoom in zoom out kamu punya interface ataupun kita panggil viewport screen di bahagian ini. Oke, so kita perlu set up dahulu. First of all adalah size page ini kita ubahnya jadi 720 darab dengan 1280, so that dia punya paper macam ni bentuknya, adalah bentuk portrait dalam handphone. Oke, kemudian kita akan pergi lihat kita punya topik balik. Di sini kita sudah set size, and then kita disuruh untuk rename kita punya layout dan event sheet. So kita just right click hit this one, right click and then rename. Kita tulis home untuk muka hadapan aplikasi kita, dan event sheet rename kepada e-home. Oke. Foto gallery yang kita akan buat ni ada mempunyai ciri sharing image. Oke. Mungkin saya akan tunjukkan dahulu, terlalu awal pula saya buat ni kan. Oke, sekejap ya. Saya akan demo kembali apa yang bakal kita pelajari sebelum kita masuk sini. Oke, saya buka Constructive kembali. Oke, ini adalah contoh app. Yang sudah mempunyai ciri ya. Oops. Ini yang bakal kita akan pelajari, di mana bila kita tekan preview, dia akan muncul seperti ini, dan kita boleh tekan e-cards, dan di sini dia mempunyai select foto, dan kita boleh scroll kita punya image, dan apabila kita mahu gambar ini kita just screenshot and then tekan share. Itu sahaja. Oke. Oh, sudah.
Oke. Macam tadi saya katakan tadi, kita boleh tekan share dan share kepada mereka yang memerlukan. So ini antara asasnya. Kalau di handphone dia akan share kepada WhatsApp ataupun Telegram, di mana-mana tempat yang kamu ingin share kalau through handphone. Tapi dan kita mempunyai button dia home, pergi ke home balik di mana muka hadapan kita punya apps. So basically kita akan buat seperti ini di dalam sini, start from zero, alright? Oke, kita tengok balik nota. Now kita akan masukkan background ke dalam kita punya view home screen, viewport screen, oke? Pertama sekali adalah kita just buka kita punya asset. Asset ni saya sudah sediakan di dalam kita punya group. Kamu boleh dapatkan di bahagian guides, download di situ. Oke. Kita cari background BG and then just click and drag masuk sini. Klik dan drag mouse tu sampai dia masuk macam ni. Dan kamu boleh susun lah macam ni, bagi dia di tengah. Oke. Selesai untuk menghasilkan satu background. Kemudian di nota juga kita akan masukkan satu, ada fungsi title, kita punya title lah kan. So kita just klik balik sini, senang saja, ambil tekan ni, just drag lights di sini. Saya mau letak sini supaya dia nampak cantik. And then maybe saya akan letak opacity kepada 50. Ini just saya tidak mau dia nampak terlalu terang, bagi dia nampak kabur sedikit, transparent sedikit, bukan kabur. Oke, kemudian saya akan masukkan lagi another Halloween title. Oke, contohnya sekarang ini kita menghasilkan satu Halloween season punya seasonal template lah. Jadi doesn't mean kamu design ini sejak kamu boleh buat Christmas, kamu boleh buat Eid Mubarak, Chinese New Year yang terdekat ni lah kan. Oke. Ini sudah siap, and then kita masukkan lagi kita punya button. So basically sekarang ni dia just drag and drop. Okay, drag and drop sahaja, tidak banyak buat apa-apa. Alright. So bila kita tekan play sekarang ni, kita boleh sudah nampak bentuk kita punya aplikasi. Cumanya sekarang belum ada fungsinya. Tapi saya mahu nampak ini area dia hidup. So saya akan tambah sedikit behavior kepada kita punya light yang ini. Okay, just klik kita punya light, and then saya nak letak behavior, add new behavior, dan saya cari behavior light ni boleh rotate. Okay, bila saya add, okay, tekan X, dan saya tekan play setakat ni, laju pula, tapi dia hidup kan, dia rotate tapi laju. So kita control kelajuan rotation kita yang ini. Maybe kita start dengan, okay, kita tengok nota. Kalau tidak silap saya, kita ubah kepada 30. So kita set just 30. Maybe ini adalah yang just nice, dia punya rotation. Okay, kita tengok kembali. Ada cantik sedikit sudah. Okay, nice. Now, kita sudah settle di hadapan. Kita akan tambah new object, which is Ajax. Okay, just by selecting right click, insert new object, dan pergi cari Ajax. Okay, web. Dekat insert, kita perlu ini untuk kita punya function nanti masa kita buat ini sistem lah. Okay, kita tambah few item lagi. Oke, bila kita masukkan objek tersebut, dia akan masuk di bahagian sinilah. Alright. Dan kita akan tambah lagi few objek di sini untuk memberi kita punya aplikasi berfungsi. Insert new object, right click, insert new object, dan kita perlu touch. Oke. Touch screen, mana sudah itu? Input adalah touch, oke? Sebab kalau di handphone kita boleh guna touch screen lah. Oke, and then kita mahu satu lagi binary data.
dalam kita punya objek. Dan satu dua sharing. Oke, insert new object. Kalau kita mahu kita punya app mempunyai fungsi untuk share gambar begitu, kita boleh gunakan share. Tekan share. So should be kamu ada objek, beberapa objek, Ajax, binary data, share dan juga touch. Alright. Now kita tengok nota kembali, kita double check everything. Oke, semua ada Ajax, binary data, share dan touch. Alright. Now kita duplicate buat another page, layout, cards dan juga e-cards. Oke. So kita just pergi sini, right click bahagian home, kita duplicate dia and then kita rename kepada cards. And then untuk event sheet punya bahagian pun sama, kita right click, kita copy and control V supaya kita paste. Sorry, bukan double click tapi kita just rename and then e-cards. Alright, kita just X this one, X this one. Okay, now make sure kamu ada home, which is this one, and then kita double click ni adalah cards page. Jadi ini kita delete, kita tidak perlu ini, kita perlu background sahaja dan size yang sama. Okay, make sure kamu double click dan kamu edit di bahagian cards dan bukan di home ya. Oke, di bahagian cards kita akan masukkan kita punya gambar lagi, which is kita ambil di bahagian photo gallery app asset kita dan kita akan masukkan button home, just drag and drop saja juga macam seperti yang kita buat asalnya. So satu home button and then ini button select, saya mau letak di sini, and then kita buka lagi button share pun sama. Dalam app ni kita boleh susun macam mana kita punya bentuk yang kita mahu. Oke, ikut kesesuaian Anda lah. So ini the way saya susun lah. Alright, doesn't mean kamu mau follow atau tidak pun tidak menjadi masalah. Yang penting kamu drag and drop dan sini saya mau ada button untuk dia scroll kita punya image. Alright, this one kita akan copy and right click paste dia supaya ada satu lagi berada di sini, dan kita mau set dia punya angle jadi 180. Oke, so that dia berada macam inilah bentuk dia. Oke, dan kita perlu set juga, since ini adalah objek yang sama, kita perlu set dia punya instant variables untuk membezakan mereka berdua. Oke, kita klik ini, salah satunya di mana-mana sahaja, tapi kita klik yang right side dahulu dan tekan instant variables, add new instant variables, dan kemudian kita namakan dia site. Oke, let's say ini type number is number and initial value is 0. Oke, kita oke di sini. Dan ini pula klik, dia sudah ada site, tapi kita tukar instant variable dia kepada 1. Itu saja. So beza dia 1 dan sebelah lagi kosong. Oke, itu akan digunakan masa kita buat sedikit coding, bukan coding lah, dia punya sistem masa kita buat di dalam app. Alright, oke. Oke, kita sambung. Now kita mahu buat sedikit border di tengah ni, which is inilah bahagian gambar yang kita mahu letak. Oke, tapi sebelum itu kita mahu pastikan dulu bahagian cards ni, event sheetnya kita tukar kepada e-cards ya. Jangan terlupa, kalau macam home, dia punya event sheet adalah di bahagian home, cards di bahagian e-cards lah. Oke, now kita akan tambah satu border di sini untuk dia, bagi dia nampak cantik sedikit lah. Just right click, insert new object, dan kita cari tile background. Tile background ini kita namakan dia sebagai border dan tekan insert. Oke, bila ada bentuk tambah macam ni, kita just klik saja satu kali, dan dia akan keluar seperti ini. So kita boleh pilih any type of color, just pilih paint dahulu dan pilih color. So sebab saya buat Halloween season, so saya akan cari color yang sesuai dengan tema yang saya perlulah. Oke,
Saya pilih macam ni dan tekan X dan dia akan dalam bentuk macam ni. So untuk edges-nya kita boleh adjust di bahagian size yang ini kita ubah kepada 650 darab 650 mengikut nota yang disediakan dan kamu boleh susun di tengah seperti ini. Oke, dan tengah dan kita akan saya nak bagi opacity-nya kepada 80, bagi dia ada transparent sedikit. Oke. So ini selesai. Kita susun. By the way, untuk tambahan kamu boleh adjust ikut dia punya setting ni kan. Kalau kamu mau senang supaya dia tidak satu terlebih bawah begitu pun boleh. Sebenarnya kamu just set up, just klik di bahagian viewport screen, kamu tekan show grid, snap to grid, barulah kamu boleh macam properly susun begini pun boleh. Ikut kamu satu garisan. Ini pun ikut kesenangan kamu juga. Macam mana kamu boleh susun dia supaya teraturlah, oke, dalam kamu punya app. Oke. So basically ini sudah, saya rasa ini je kita boleh set. Oke. Saya akan untick this one sebab saya nak prefer susun sendiri macam ni. Boleh terpulang dengan kamu. Oke. Kita akan masukkan kita punya gambar ataupun apa nama dia tu? Kita punya gallery lah di dalam ni. Just by clicking right click, insert new object dan kita pilih sprite dan kita namakan dia sebagai cards dan tekan insert. Klik this one and supaya dia buka animation editor dan kita akan just load image untuk upload gambar. Oke, kita akan upload gambar yang ada saya sediakan sini. So, kalau kamu ada gambar yang sudah tersedia, kamu select semua ya, semua gambar tersebut yang mempunyai size 500 darab 500 pun boleh. Just tekan open and then dia akan masuk seperti ini, oke? So total frame kamu menunjukkan total gambar yang ada di dalam lah. And then kamu just tukar ini speed jadi 0. Kalau tidak gambar kamu akan bergerak sentiasa. Oke, kita X ini. And then kita bawa pergi tengah dan kita set size-nya kepada 600 darab 600. So that dia ada besar sedikit daripada border, tapi kita boleh susun di tengah dan dia nampak kemas macam ni lah. Oke. And then kita boleh tengok nota, kita sampai di mana sudah. Oke, jauh sudah perjalanan kita ni, kita pergi sini. And then kita tambah canvas snapshot lagi, satu lagi pula item yang kita mau tambah, which is untuk letak di bahagian sini dengan size 180. Oke, right click, insert new object dan pergi ke bahagian tile background dan namakan dia sebagai snapshot dan tekan insert. Klik di sini dan pastikan dalam bentuk pane, kita pilih warna hitam, klik di zone 1 dan tekan X dan dia akan masuk seperti ini. Oke, kita bawa nih pergi sini sahaja. Set the size pergi 180 darab 180. Oke, supaya besar sedikit. Oke, kita sudah masukkan snapshot di sini dalam dan kita boleh sudah set. Jadi untuk bagi dia nampak macam kemas lagi sedikit, kita boleh tambah teks lagi. Oke, kita boleh bagi dia indication lah di sini kan. So right click, insert new object dan kita cari teks. Oke, just tekan insert dan dia ada perkataan tambah macam ni, kita just klik. Oke, kita pergi scroll paling bawah untuk adjust dia punya color. Oke, di sini sebab background saya hitam, so saya akan pilih color warna terang lah, which is warna kuning. Oke, dan saya susun macam ni, bagi dia susun macam ni. And then alignment bagi dia center, vertical pun bagi center, origin bagi center. Jadi semua basically semua center di sini, senang sedikit. And then maybe size saya bagi 18, tengok bentuk. Oke, ada besar sedikit. Oke lah. And then saya ubah
teksnya. Oke, double klik nih. Kita ubah teks ini adalah select foto. Mereka perlu klik select foto sebelum masukkan buat share dalam gambar lah kan. Oke, select foto di sini. Dan oke, saya susun macam ni. Kita right click, copy and paste lagi satu, dan bawa sini adalah home. Kita namakan dia sebagai home. Jadi orang bila klik ni, dia akan tahulah apa ini, button ni apa, jenis apa. So ini home sebagai indication. Untuk share button, okay, yang share ni kita right click, kita clone object ya. Kita clone object tersebut, klik clone dan klik this one. Bila kita tekan clone, dia bukan namanya bukan text, dia menjadi text number 2. Text number 2 adalah objek yang berbeza juga di sini. Dia akan nampak sebagai objek yang berbeza. So ini text, kita akan namakan dia sebagai share text, oke. Dan kita rename, double kliknya tukar kepada share. Dia meaning to say dia akan muncul apabila kita mahu selepas select foto, kita boleh share kita punya image lah, basically macam tu. Alright, so interface dua-dua ni kita sudah selesai, di mana kita dari start cards pergi dari button home pergi ke button cards. Bila kita tekan play setakat ini, okay, sepatutnya kita mahu kita punya app dia berfungsi lah, tapi setakat ini kita baru masukkan gambar dan belum mempunyai fungsi atau sistem yang kita set di sini. Jadi that's why bila kita klik tidak ada apa-apa berlaku. Even apabila kita tekan play di bahagian cards, tidak ada apa-apa berlaku sebab kita belum buat setting. So ini tidak ada yang berlaku sini, kita tidak boleh tekan, dia hanya image yang static. Jadi inilah fungsi yang akan digunakan apabila kita menggunakan event sheet. Di sinilah semuanya magic happen, begitulah kan. Tekan e-home, double kliknya, oke, kamu akan menuju di sini. Dan untuk e-home ni kita boleh scroll bawah, start, untuk buat dia punya event, oke. On start layout, kita akan set position layout, layout height, alright. So add system, tekan new, and then on start layout, okay, tekan next, and then kita add action. Actionnya adalah apabila ini background kita mau buat setting dahulu background punya position, kita pilih, and then set position kepada X, kita mau dia layout, tekan layout, width, okay, darab layout, height, okay. So ini dia punya sistem lah, tekan done. Oops, sorry, bahagi dua, kena ada bahagi dua, done, okay. Maksudnya dia akan berada di tengah-tengah lah. Oke, kita sambung. Sekarang ni on start of layout, maksudnya background berada di position di tengah-tengah lah. Oke, bila kita tekan play, sekarang ni belum ada apa-apa yang berlaku sebenarnya sebab kita belum buat setting yang betul lagi, belum buat yang seterusnya, which is this one. Sekarang ni kita mau fungsi ini lagi. Bila kita klik, dia pergi ke cards. So kita just tambah lagi event baru, di mana apabila ada touch berlaku, okay, bila dia touch object, on touch object, okay, apakah objek yang dia touch adalah this one. Apabila kita touch button cards ni, tekan done, apa akan berlaku adalah kita add action, kita mau bagi dia ada macam tekan begitu. So kita set ini button cards, dia akan set scale, okay. Kita bagi dia macam mengecil sedikit, meaning to say dia ada 0.9, ada mengecil sedikit, dan kita set system,
dia tunggu, wait for 0.1 second ataupun 0.2 second, dan dia akan menuju ke mana. So kita tes dahulu. Apabila touch, bila kita tekan button cards, dia akan mengecil 0.9. Coba kita tes. Tekan play. Oops, bukan ini. Kita tes start dari home, play. Kita klik nih, dia mengecil macam tu, dan sepatutnya bila dia mengecil begini, dia akan pergi ke page asal. Oke, pergi page ini. So kita akan set di dalam home, add action, system. Lepas kita tekan tu, dia akan go to layout. Go to layout. This one, tekan next, layout cards, done. Okay, so what happened is that bila kita tekan menu project preview, kita sudah berjaya membuat satu menu yang berfungsi. Bila kita klik this one, and then dia pergi ke page seterusnya. Alright. Next adalah kita buat fungsi untuk cards sudah. Okay, kita mau ada setting mana bila kita tekan ni, dia boleh tukar bergambar dan fungsi share button lah. Okay, pertama sekali adalah kita perlu double klik event sheet ini, sebab di sinilah codingnya ataupun block based event systemnya semasa kita menghasilkan cards ini. Okay, first of all adalah kita boleh tengok nota kembali. Kita scroll di bawah, dan di sini kita mau tambah global variables dahulu. Okay, global variables. First right click, add global variables, and then kita namakan variables kepada cards. Kita mesti mau make sure identify apa yang kita mahu variable-nya. Okay, dan kedua kita akan set, sebenarnya kita boleh adjust saja, ikut saja ini. Event 1, system, on start of layout, tekan add action. So add action, system, tekan next, kamu cari on start of layout, tekan next, dan add action. Begitu. Add action, apakah action yang diperlukan? Kamu tengok nota lagi. Di sini kita tulis pilih background, set position, layout bahagi 2, layout height bahagi 2. So kita pilih background, next, kita cari set position, tekan next, and then kita type layout height, layout width bahagi 2, layout height bahagi 2, tekan done. Oke, dia akan menjadi seperti ini. Kemudian kita tengok nota kembali. Di sini kita set button share, set visible, invisible, snapshot sama share text adalah invisible. Alright. Okay. So kita add action, kita set, kita mahu share button, set visible, tekan next, kita tukar dia jadi invisible. Okay. Button kasih bagi dia hilang dahulu. Kita right click, copy, and right click, paste. Kita just ubah ni nah, replace object, pergi, kita mahu, oh bukan, tidak boleh, kita delete dahulu ni, sorry. Kita add action, kita tekan snapshot, tekan next, tekan Z, set visible, tukar, pergi invisible. Okay. Apa lagi? Text, add action, share text, tekan next, set visible. Okay, kita cari set visible, set visible. Oh, this one. Tekan next dan tukar invisible juga. Apa yang akan berlaku di sini pada permulaan layout, kita punya button, snapshot, share text adalah invisible dalam tu. So for example, bila kita tekan menu dan tekan preview, kita akan nampak
Bila kita tekan card, oke, sepatutnya dia pergi sini dan button share dan snapshot hilang dan teksnya di sini kan. Oke, itu maksudnya yang dikatakan di sini. Alright, next adalah kita pergi tengok nota lagi untuk pahami. Untuk event number 2, kita mau button home. Apabila kita touch, dia pergi ke menu kembali. Jadi, kita mahu kita punya cards yang ini, bila kita klik, dia supposedly balik kepada home punya page. Jadi, sama saja stepnya apabila lebih kurang macam ni, just kita ambil event e-home ni, kita ambil ni, copy. Number 2, kita pergi paste di sini, control paste. Oke, dia akan jadi seperti ini. Dan kita replace ini, replace object, kita tukar pergi yang home button punya. Gitu sahaja, senang. Replace object, kita tukar home. Oke, jadi kita mempunyai fungsi sudah yang app ini. Project, preview. Kemudian tekan e-cards dan ini home, kita boleh klik home. Oops, selupa. Ini kita go to, kembali pergi ke home. Done. Okay, so bila dia tekan home, dia scale dia mengurang dan dia akan pergi ke home kembali. So kita boleh test, tekan preview. Okay, kita klik ni. Dia kita tekan home dan dia kembali ke sini. Alright, so itu step untuk button home. Jadi inilah step-stepnya kalau kamu mau belajar dia. Setiap button tu mempunyai fungsi, beginilah step dia. Dia mempunyai penceritaan tersendiri. Yang penting kamu faham konsep dia macam mana kita mau hasilkan lah. Okay, next. Event ketiga. Kita sambung untuk memberi fungsi kepada kita punya arrow, oke, untuk dia boleh scroll kita punya app. Pertama sekali adalah kita boleh copy ini, copy, right click, copy and paste. Saya Ctrl C, Ctrl V saja, and then touch ni saya replace object kepada arrow button kita. Dan ini pun arrow. Oke, replace object, arrow juga. Dan saya akan right click, add another condition, di mana saya pilih arrow. Arrow tu mempunyai instant variables, which is kita klik compare instant variables, tekan next, is equal to 0. Oke, ini 0 maksudnya mewakili the right side. Oke, kalau kamu ingat balik, bila saya klik this one right side, dia dalam 0. Kalau yang ini dia left side adalah 1. Jadi kita buat left side dahulu, oke, dengan cara macam ni. Ini kita delete. Oke. Kalau kita lihat kembali di dalam nota, button arrow, set scale 0.1, lepas tu set scale to 1 kembali. Maksud dia kembali ke asal. Oke, ini kita set pergi 0.1, oke. Dan kemudian kita copy this one and paste sahaja, kembali bawa pergi sini, tukar scale ni jadi 1. Dan so dia mengecil dan after 0.1 second kembali dia kembali ke original punya size. Kita test, play. Di sini kita tekan e-card, and then bila kita klik ni, dia seperti mempunyai fungsi inilah. Tapi yang ni kita belum ada fungsi sebab kita baru buat setting ini. Oke, kamu faham dia punya konsep macam mana? Senangkan difahami. Oke. Now kita mahu apabila kita klik gambar tersebut, arrow tu dia akan bertukar frame ataupun gambar yang kita perlu. Okay. Caranya adalah kita kena set, pilih cards, set animation frame, framenya self.animationFrame+1. Okay. So kita add action,
kita just pergi pilih cards kita, ini yang kita mau dia bertukar, and then kita cari set animation frame, oke, tekan next, kita set self, oke, enter, dot, animation frame, enter, +1, done. Oke, so kita boleh buat testing juga. Every time bila kita buat sesuatu objek, kita boleh buat testing jauh dulu, preview. Kita tengok sudah berjaya untuk dia hasilkan kan. So kita buat the same step untuk site number 4. So right click, copy and then paste, dan ini kita tukar pergi value number 1, okay, which is the left side, okay. Tapi kalau kita tengok di sini, left side kita ubah ini dahulu pergi ke tolak 1, okay, tolak 1 dari animation frame tersebut. Jadi kita boleh test balik project, tekan preview, start, kita boleh test, ini semua boleh pergi sini, yang ni dia boleh pergi ke sini sudah. Okay, now kamu sudah berjaya untuk membuat kita punya app gallery. Kita boleh scroll seperti inilah. Okay, sekarang kita mau ada satu fungsi di mana apabila kita mau gambar ini, kita mau select dia, kita select this photo and then kita boleh share. Tapi first of all kita mau buat dia berjaya untuk bila kita select this photo, dia akan select this type of photo yang kita mahu lah. Oke, kita tengok di kita punya nota. Di sini dia still set button share sama snapshot invisible. So kita ikut saja di nota. Oke, kita ambil this one, kita select, tekan control ya, select ini 3, kita copy dia. And then kita klik nih, kita paste di sini, dan di sini pun kita paste dia. Oke, so should be kamu punya event sheet dia sama seperti ini. Oke, next kita tengok balik nota, kita pergi ke event yang kelima lagi, which is share is not supported, system set cards to 0. Oke, dia kadang-kadang tengok telepon juga. Kita mau buat sharing function sudah sedikit, add event dan tekan share, klik nih, share is sharing supported, tekan next, dan kita right click this one, kita tekan invert. If sharing tidak supported, kita akan set system set value, next, cards jadi 0. Itu saja untuk kalau sistem tidak support, cards kita tidak nampak lah macam itu. Oke, next adalah kita akan tambah lagi event baru. Kita tengok nota. Ini ada panjang sedikit. Di sinilah kita mau fungsi sharing touch button kita. Bila kita klik, dia melakukan sesuatu yang boleh menyebabkan kita boleh share kita punya gambar lah. Basically kita boleh ikut step yang saya tulis nih, on touch, object, which is button select, action seterusnya. Oke, kalau saya akan ambil sahaja this one, maybe this one. Oke, saya copy, senang sedikit paste. Oke, and then button arrow ni saya padam, and then touch ni saya tukar objek kepada button select, tekan OK, done. And then button arrow replace object, kita tukar juga button select, dan ini pun kita tukar replace object button select. Senang sedikit. Jadi apabila kita touch select, itu scaling berubah, and then cards kita tidak letak, share this one tidak. Oke, kita just ambil this one punya function, and then kita tengok balik nota. Oke, sama sahaja stepnya yang this one, tapi ini kali kita akan set system set canvas size to card.width darab cards.height. So kita mau masa dia touch nih, kita mau
kasih bagi tahu sistem, oke? Add action, set system. Kita suruh dia, kita set canvas size jadi cards, oke? Size cards tersebut dot dot width dot height, oke? Dia punya lebar dan cards dot height, ketinggiannya. So dia akan set itu size tengah-tengah. Bila kita tes sekarang nih, dia akan jadi pelik sedikit bentuknya. Oke. Dia bila kita klik nih, oke, ini berfungsi. Tapi apabila kita tekan select foto, dia akan jadi canvas size macam ni. Oke. Mau paham? Dia akan pergi set canvas size ikut size yang cards tersebut. Jadi apa yang kita perlu set, adjust dia adalah kita akan set sistem dia scroll to cards. Oke, kita suruh dia bukan scroll berlarian, kita set sistem, kita set dia scroll to object ataupun position, scroll to object, next, dan kita pilih cards. Tekan OK, done. Alright, kita boleh tes kembali kalau betul lah dia sepatutnya pergi ke cards tu. So itu adalah cara untuk kamu faham macam mana fungsinya. Bila kita tekan select, dia pilih terus semua ni satu set. Tapi dia dalam bentuk satu set, belum dia jadi kembali ke asal, kan? So kita akan bagi tahu sistem adalah sistem wait 0 second, so that kita tidak mau dia macam stuck begitu. Kita kena mention sistem wait 0 second, walaupun apa, tapi kita just set 0 second, and then kita akan set system text snapshot of canvas png ini. Okay, so tekan add action lagi, system, next, snapshot canvas, and then biarkan dia punya size macam ni. Okay, kita boleh test, play macam mana dia punya berlaku. Bila kita tekan select, okay, dia akan snapshot this one. Okay, itu dia punya fungsi lah. Alright. Okay, kita sambung tengok nota, and then di sini system wait previous action to complete, dan dia akan load image di dalam canvas snapshot kita. Canvas snapshot. Okay, so kita set add system, kita akan set wait for previous action to complete. Okay, and then baru kita set add action snapshot, this one, dia akan load image canvas snapshot. Load image, kita cari load image from URL. Next, kita kasih dia URI dia canvas snapshot, this one. Okay, dia akan pergi canvas snapshot biar cross origin adalah anonymous. Okay, and then kita set canvas size to layout width and layout height kembali. Jadi kita mau back balik itu size jadi layout width and layout height. So kita system set canvas size kembali kepada layout width, layout height. Alright, tekan done. So kita tes kalau dia kembali selepas kita tekan macam tu. Bila kita tekan select photo, should be dia jadi macam ni. Tapi canvas snapshot hilang pula. So kita perlu set, bagi tahu dalam sistem add action snapshot ni dia visible, set visible kepada visible, done. Alright, dan share button pun akan muncul. Set visible,
dia jadi visible juga, dan button share text pun set visible. Mana sudah tuh? Set visible, visible. Oke, should be dia sudah muncul lah apabila kita set seperti ini. Kita tes, bila kita klik nih dan kita mau gambar this one, kita just select foto dan dia akan scroll macam nih. Select, dia jadi macam ni. Tapi kalau kamu tengok gambar tuh besar pula, dia ikut macam snap begini saja kan. Ada caranya lagi untuk adjust. Oke, kita tengok nota untuk pastikan dia size dia ngam-ngam di sana lah. Alright, first kita pergi ke set Ajax set respond to binary data. Oke, kita mau add action, kita set Ajax this one, and then tekan next, set respond. Oke, set respond binary. Next, kita pilih binary data. Ini adalah data yang dia akan store sekejap. Dan kita bawa naik atas sedikit di sini, di atas nih. Oke, di atas sistem Ajax. Kemudian kita akan bagi tahu Ajax untuk request canvas snapshot and then load snapshot screenshot. Oke, kita akan bagi tahu kepada sistem, oke, untuk request URL. Kita set sini load screenshot, and then URL dia adalah canvas snapshot. Oke, padam nih dia daripada canvas snapshot yang kita adjust tadi, so kita bawa pergi ke atas nih. Oke, and then system wait for previous action to complete. Oke, add system, kita set wait for previous action to complete. Jadi kita bawa dia pergi sini macam tuh. Oke, so kita tes project, kita tekan play saja untuk lihat sama ada dia punya kemas sudah. Apabila kita select gambar ni dan select foto, sepatutnya dia select sini dan tekan share, tapi benda ni dia belum lagi ya. Kita tengok dulu mana bahagian yang kita belum settle. Oke, pemandangan kita punya function sebenarnya oke, tidak masalah. I mean, actually masa kita tekan play, sambungan yang tadi kan macam ni, bila kita tekan next, ini semua berfungsi. And then bila kita select foto, supposedly kita punya gambar this one, dia akan scroll di sini, tetapi dia tidak scroll. It's okay. Yang penting button share tu ada muncul. Okay, sebab bila kita tekan button share ni, dia akan nampak kita punya gambar lah. Should be macam tu. Untuk kita punya code lama, dia ada satu bahagian area, this one, load image, ada bentuk size, which is keep current size. Nampaknya untuk coding baru, update terbaru Constructory, tidak ada itu keep current size. So, kita boleh improvise-nya untuk pergi ke cards. Okay, card kita punya snapshot ni kita bawa tepi sahaja, tidak perlu buat apa-apa. Maybe this one, the share button, kita boleh adjust di sini macam tu. Kita boleh letak macam ni lah, bagi kesenangan kan. Okay, yes, kamu boleh bagi kesenangan, ataupun kita just bagi dia tengah-tengah macam ni. Kita improvise kita punya sistem. Kalau di dalam kamu punya Constructory tidak ada fungsi keep size yang seperti saya tunjukkan, kita boleh buat macam ni juga. So kita tes. Okay, ini biarkan di sini, jangan bagi dia remove, just untuk bagi sistem itu berfungsi secara back end. So sekarang ni kita next, tekan select foto, ada keluar button share.
Tapi kalau kita tekan next lagi, button tu tidak ada, hilang. Okay, so only if dia tekan select foto baru ada keluar itu share button, dan ya macam ni lah. Okay, dan di mana sudah kita di bahagian cards. Lastly, kita mau mempunyai function bila kita klik to share button, dia mempunyai fungsi sharing lah. But first, kita pergi tekan this event number 6 and then right click, add a sub event, dan kita pilih share dan tekan next. Kita pilih is sharing file supported. Kita akan bawa this button sama share text visible, bawa pergi sini. Okay, last step adalah kita mau mempunyai fungsi apabila kita touch itu share button, kita ada fungsi lah. So kita ambil this event number 3, kita copy dia. Kita mau ambil serba sedikit dari sini, kita paste dia jadi event ke-8. Kita padam this condition, kita double click, tukar pergi share. Alright, tekan done. This one kita replace object kepada share button sebab kita mahu klik share. Replace object, tekan share. Okay, this one kita delete, ini delete, kita tidak perlu. Di sini kita mau mempunyai fungsi add action, ada sharing function. Kita tekan next dan kita add file dahulu. Kita mau request file daripada binary data yang kita telah set di sini, load to binary data. Okay, di sini respond binary data. So kita ambil dari binary data tu untuk sharing. So kita boleh tambah juga, kita dalam masa yang sama dia share gambar dan share dalam bentuk teks juga. Okay, teksnya adalah take a look at this photo. Ini terpulang dengan kamu, apa yang kamu mau tulis di sanalah. Done. Alright, so dia akan berbentuk seperti ini. Usually inilah dia punya overall. So bila kita tekan menu and then tekan preview, kita boleh lihat sudahlah kita punya proses. Apabila kita tekan e-cards, okay, dia akan pergi sini dan kita boleh next macam ni, and then tekan select foto dan tekan share. So share tu dia mempunyai fungsi sudah seperti ini, tapi kalau melalui handphone dia lebih nampak lah. Oke, nanti saya akan tunjukkan melalui telepon pula. Oke, memandangkan untuk save dahulu. Sebelum itu kita save dahulu project kita. Untuk save, kamu boleh tekan menu project dan save project kamu, ataupun save as a single file, ataupun di bahagian cloud lah. Kalau kamu save as single file, make sure kamu rename kan kamu punya nama lah. So saya sudah save dalam nama photo gallery demo, so saya just tekan save. Dia akan dalam bentuk C3P file. Okay, kamu hanya untuk open dia dalam bentuk file ini, dan kamu kena buka construct tree baru kamu boleh open untuk fungsi ini. Tetapi kalau kamu mau testing di dalam handphone, dia mesti pakai version yang berbayar, subscription, untuk buat testing begitu. Which is kalau sekarang ni free version, bila kita tekan menu dan project, bila kita buat testing di dalam handphone memang tidak dapatlah. Bila kita tekan remote preview, dia akan suruh purchase sebab dia ini tidak ada available dalam free edition. Jadi untuk kepada kamu yang menggunakan secara percuma dalam platform ini, kamu akan buat sampai bahagian sini sahaja. At least kamu faham macam mana proses pembuatan aplikasi. Bila kamu ready sudah untuk publish apps kamu atau menggunakan sepenuhnya sistem ini, barulah saya cadangkan untuk kamu subscribe. Tapi untuk kamu just play around with the system, it's good untuk kamu guna free version dahulu lah supaya kamu tidak rugi apa-apa. Okay, only if kamu intend untuk make money dalam ni sistem, barulah kamu buat, ya. Okay, saya bagi tunjuk kamu contoh app yang sudah siap. Okay, app yang complete. Meaning to say, kalau kamu pandai hasilkan aplikasi ni dari A to Z, kamu boleh hasilkan app yang lebih
mencabar atau lebih banyak mempunyai fungsi lah. Alright, saya cari dahulu mana sudah tuh. Maybe CNY kali ya. Sekejap ya. Oke, ini contohnya app jenis Christmas ya. Saya ambil C3P file dia untuk bagi kamu lihat the template yang sudah ready, siap. Yang tadi saya ajar kamu just dia punya asas macam mana hasilkan foto galeri kan. Tapi kamu boleh hasilkan kamu punya sendiri dengan set monetization, semuanya ada kalau kamu sudah planning untuk mau make money through this platform. Oke, kamu boleh, ini adalah kejadian dia kalau yang sudah habis lah. Oke, maybe saya tukar ini jadi login, kena tukar pergi yang full version punya dahulu, baru saya boleh tunjukkan. Oke, so menu project ini yang full version, kita boleh tengok masa preview bentuk kita punya template. Jadi template ni actually kami ada jual ready made template. Ini kalau siapa yang berminat lah, tiada paksaan. Siapa berminat boleh beli ni template. Template ni kamu boleh ubah untuk apa-apa jenis seasonal punya app yang kamu mau buat begitu. Oke, untuk di sini saya buat dalam Christmas, tapi saya menggunakan template yang sama juga ini untuk buat app jenis CNY. Nanti upcoming nih ada hari raya bulan April, saya akan gunakan template yang sama untuk hasilkan April punya app jenis yang macam ni. So dia akan berbentuk macam ni lah, tapi ini saya ada sediakan dia ada dalam gallery. Meaning to say dalam gambar ni dia boleh screenshot set snapshot and then tekan share. Sama saja yang tadi saya ajar. Okey, cuma bezanya dia mempunyai ada reward ads untuk unlock gallery. Bila kita tekan yes watch ad, dia ada reward, ada iklan lah. Di sini kita boleh set monetization. Template ni sudah komplit dengan ada setting monetization. Tinggal orang guna dan earn income from it lah. Kamu hanya perlu design tambah apa-apa feature yang ada di sini menggunakan seasonal tag. Oke, selain daripada itu, oke, kita tekan X. Kami sudah bagi set quotes pun ada, meaning to say dia yang simple punya. Kadang-kadang ada orang dia tidak berapa mahu letak gambar, tapi dia orang suka dalam bentuk teks. So di sini kami ada sediakan feature juga untuk share dalam bentuk teks macam ni, Merry Christmas, and then dia tekan share. Tapi orang tu akan dapat dalam bentuk teks ataupun orang tu share dan dia post status di Facebook dia ke Instagram ke terpulang. So itu salah satu cara juga kita boleh set. Ni kami sudah buat setting. Dan info ni adalah asasnya polisi dan disclaimer. So siapa-siapa berminat, kamu boleh dapatkan seasonal template ni. Link ada di bawah ataupun kontak Mr. Leo di dalam WhatsApp untuk dapatkan info lebih lanjut tentang ini. Basically, dia punya sistem simple saja, tapi kamu boleh menghasilkan sesuatu yang menarik melalui template ini. Jadi dan kamu boleh set up monetization lah. Jadi that's why from this saya harap kamu dapat dia punya a glimpse macam mana menghasilkan foto gallery yang membolehkan kamu make money nanti masa menghasilkan aplikasi yang kira kamu tidak perlu banyak research lah. Basically dia sangat senang untuk mencari information seperti ini kalau app jenis seasonal. Alright, saya rasa untuk sesi pada hari ini selesai sudah dari segi menghasilkan asas basic gallery. Kamu hanya perlu rujuk nanti di dalam kita punya tutorial, oke, yang ini untuk buatlah. So ini yang saya sudah share dengan kamu
yang saya maksudkan seasonal template, dia apa yang kita provide di sini, tetapi kamu perlu subscribe Constructory in order untuk kamu publish dia dan monetize ini aplikasi lah. Okay, set monetization everything. So dia ada tutorial dan modul yang disediakan di dalam. Okay, dan package harganya adalah seperti ini. So kalau kamu beli dengan template sahaja, harganya 190, tapi kalau yang ada modul, perlukan modul dan support, harganya 500 ya. Dia all inclusive. So ini terpulanglah kalau ambil seasonal template saja. Kami buka sekarang nih untuk seasonal template. So seasonal template dengan modul inilah harganya 349 ya. So itu saja untuk tutorial pada hari ini. Kita kembali ke muka hadapan.